dulur. Wih. Ini martabak har ya. Wow, lemaknya. Bismillah.